สวัสดีค่ะนักเรียน Hello student Welcome to Read Thai Exercise 1 ฝึกอ่านไทยเล่มหนึ่งกับครูสมุกนะคะ So I am ครูสมุก the founder of BananaThai and your Thai teacher. I would like to help you improve your Thai reading with this Read Thai exercise. Alright? And today we will start with the first story, the story of Kun Michael. So we will be talking about Michael's daily life in Bangkok. And the topic of this story is บ้านของไมเคิลเรื่องบ้านของไมเคิล The topic is the house of Michael บ้านของไมเคิลSo you will learn about Michael's house in Bangkok. So are you ready? If you're ready, let's start. เริ่มกันค่ะ Alright เรื่องที่หนึ่งบ้านของไมเคิล Let's zoom in a little bit here on the word เรื่อง So this word นะคะ is pronounced เรื่อง Why? Because you can see it's รอเรือ right? And then the vowel is สระเอือ So สระเอือ see 3 letters นะคะ and it's how to say complex vowel has two vowel sounds and and so เอือนะคะ therefore this word is pronounced เรื่อง with งองู ending consonant falling tone เรื่องนะคะเรื่องที่หนึ่ง This is a Thai number of number 1 The way to write it ค่ะ very easy looks like a lollipop start from the head and then go around see head and then go around very easy this is number 1 in Thai นะคะ so เรื่องที่หนึ่ง means the first story เรื่อง as story หนึ่ง as one but ที่หนึ่ง is first นะคะเรื่องที่หนึ่ง the first story บ้านของไมเคิลค่ะบ้านของไมเคิลlet's take a look here บ้าน with falling tone ของ the word ของค่ะออ่าง in the middle is not a consonant but is a vowel or sound so therefore this syllable is pronounced ของ which means of like possessive นะคะ and then Michael why is it not Michael like in English because lolling as an ending consonant has no nu sound so instead of saying Michael we say Michael Thai way Michael I would like to explain a little bit about the word Michael especially the second syllable as I explained already before, lolling ending consonant has no sound, Michael, right? But then, can you help me point out where the vowel is? Which letters are what vowels? In this case, there are 2 letters for the vowels, So, this one and this one. And users like, what? That doesn't look like a vowel. I never learned it before because it's actually a vowel that changes when there is an ending consonant. This is actually สระเอค่ะสระเอ like this. Like the word เธอ you informal or the word เรอ to burp see สระเอนะคะsound นะคะ but the thing is when there is an ending consonant in this case I put e as an ending consonant ออ่าง disappear ค่ะ and there is สระอี instead so ออ่าง move to be สระอี like this instead for example Michael ค่ะ if you write it down the word เคิล would consist of เคิน lolling ending but because of that is lolling ending or ang disappear and there is สระอี therefore it's written like this as เคิลนะคะ another example like the word เดิน to walk เดิน it's supposed to be like this ดอนอเดิน but when there is ending consonant นอหนู or ang disappear and put สระอี like this so it looks more like this so this is just an explanation how to read this word or this syllable เคิลนะคะ it's from สระเอ with ending consonant
And I want to give you two options to learn with this video guide. Firstly, you learn just with me and go along with me. Secondly, you can first pause this video and try reading on your own before, seeing this guide. Up to you. But if you're ready to watch now, let's start ค่ะ so บ้านของไมเคิลอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่กรุงเทพมหานคร Why you don't see the word มหานคร but you see this symbol we call it ไปยาน้อยนะคะ we use this sign to how to say like when we shorten a word we put this sign so we can just written in a short way for example the capital city of Bangkok is กรุงเทพมหานคร as an official name but you don't want to write the whole thing like กรุงเทพมหานคร is so long you can just write กรุงเทพ plus this one and it's referred to กรุงเทพมหานคร so บ้านของไมเคิลอยู่ที่กรุงเทพมหานคร means Michael's house is in Bangkok กรุงเทพ with a cluster กอไก่ and รอเรือ together กรุงเทพนะคะ the word อยู่ค่ะ I want you to highlight I think you already learned it from my course ออ่างลีจอยักนะ you don't pronounce ออ่างนะคะ it's อยู่นะ not อะอยู่นะ just อยู่ but ออ่าง is here to change the tone rule to be middle class tone นะ so that's why middle class with my egg is low tone อยู่ที่กรุงเทพนะคะ next one ค่ะอยู่ซอยสุขุมวิท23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 ทอทหาร ending has Dodic sound not สุขุมวิท just สุขุมวิทนะคะ23 let's continue ค่ะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอโศกใกล้ with cluster กอไก่ and lolling real cluster you pronounce these two consonants together ใกล้กับ which mean nearby สถานีสถานี hidden สระอะค่ะ so actually it's supposed to be like this สอเสือ and สระอะ right and then ถา and then นี something like this but we cut สระอะนะ is hidden สระอะนะคะใกล้กับสถานี which means station รถไฟฟ้า the word รถ means vehicle ทอทหาร ending has Dodic sound like Dodic consonant sound any consonant sound รถไฟฟ้า which means electric train in this case refer to MRT refer to BTS นะคะอโศก is the name of the station อโศกอโศกนะคะ so ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอโศก close to the อโศก BTS station และใกล้กับที่ทำงาน and close to ที่ทำงาน the word ทำงาน is to work ที่ทำงาน means workplace ที่ทำงาน the place to work or workplace right ที่ทำงานlet's continue ค่ะบ้านของไมเคิล again see I try to revise the same word for you so you get comfortable with it นะคะ don't try to read like word by just like บอใบไม้สระอานอหนู no try to learn from that way first and then remember it as a picture of a word no so it's like when you learn English you don't really like CON like this you just see the word and you recognize it try to do that นะบ้านของไมเคิลthe house of Michael เป็นคอนโด is a condo we say condo นะคะสระอ here เป็นคอนโดนะคะไมเคิลเช่าคอนโด the word เช่า means to rent ไมเคิลเช่าคอนโด Michael rents the condominium นะคะเดือนละ 30,000 เดือนละ 30,000 here เดือนละ
หมื่น the word ละค่ะ highlight the word ละ the word ละ can be translated as per or each in this case เดือนละ 30,000 means what เดือนละ 30,000 each month 30,000 is 30,000 baht I want you to zoom in a little bit here the word เดือน is like the word เรื่องเนาะสระเอือนะคะเดือน with นอหนู ending consonant 30,000หอหีบ lead มอม้านะคะ you don't pronounce it when หอหีบ leads no never pronounce หอหีบ leads a low class consonant don't pronounce the หอหีบ so เดือนละ 30,000 each month 30,000 baht or 30,000 baht per month นะคะ let's continue a little bit ค่ะWhy is it ทำไม 30,000 ล่ะทำไมแพง Why is it like quite expensive เพราะbecause คอนโดสวยและใหม่ because the condominium is beautiful and new let's take a look a little bit with the word สวย the vowel in the middle is not a consonant vowel but it's come from สระอัวsound นะคะ looks like this when there is an ending consonant สระอัว disappear let me give you more example with this for example the word รวย is like this รวย but when there is an ending consonant you cut this out รวย means rich สวย means beautiful alright or another word like the word ชวน means to ask someone to do something see it's อัว vowel in the middle is สระอัวนะคะ so let's continue นะเพราะคอนโดสวยและใหม่ because the condominium is beautiful and new แถวนั้น around there the word แถว means around area and this is a new symbol the double symbol we call it ไม้ยมก to double the syllable before so แถว means around แถวนั้น around there so แถวนั้นมีร้านอาหาร around there is ร้านอาหาร food shop restaurant และร้านกาแฟ and ร้านกาแฟ coffee shop มากมาย many so there around there แถวนั้นมีร้านอาหารและร้านกาแฟมากมาย there are many restaurants and coffee shops สะดวกสบายมาก again double symbol the ไม้ยมกนะคะมาก so I want to take a look at the word สบาย just quickly here you go the word สบาย it's come with the side the hidden สระ right here so สบาย it looks just like this but because they hide สระ it just written like this I also wonder why but this is the way it's written and we just have to learn and remember it so that's it see อันนี้ไมเคิลค่ะไมเคิลอยู่ที่บ้านอยู่ที่คอนโดของเขาสวยและใหม่ไมเคิลมีความสุข Michael is happy daydreaming around นะคะ so that's it นะคะ for the story now let's practice reading together the whole text okay the whole story together นะแบบอ่านด้วยกันนะคะ read together เรื่องที่หนึ่งบ้านของไมเคิลนะ try to guess the word from the picture right บ้านของไมเคิลอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่ซอย the word ซอย I forgot to explain to you ซอย is a substreet so this is ถนน which is street but ซอย it's like a substreet from the main road we call it ซอยอยู่ซอยสุขุมวิท23นะใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอโศกและใกล้กับที่ทำงานบ้านของไมเคิลเป็นคอนโดไมเคิล
เช่าคอนโดเดือนละ30,000เพราะคอนโดสวยและใหม่แถวแถวนั้นมีร้านอาหารและร้านกาแฟมากมายสะดวกสบายมากๆ yes that's it for the first story of Michael's นะคะ so congratulations ยินดีด้วยนะคะ now I want you to practice reading on your own and then go to the next session learn about vocabulary with the Thai audio I prepared the Thai audio for you already นะ so that's it for today I hope to see you very soon in the next story เรื่องต่อไป next story แล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย